пултӑр. Эрне вӗҫленӗ май яланхиллех иртнӗ кунсене пӗрле пӗтӗмлететпӗр. Яланхиллех кӑларӑма кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ сӑмахран пуҫлатпӑр. Чӑваш Енри лабораторисенче халӗ кунсерен сахалтан та 2000 ытла тест тӗпчеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе тата икӗ хут пысӑклатмалла, тет республика ертӳлӗхӗ. Ҫавна май ҫывӑх вӑхӑтра лабораторисене хушма хатӗрпе тивӗҫтермелле. Ун валли ҫӗршыв хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ, республика та аякра тӑрса юлмасть. Чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ ҫак тӗллевпе 3 миллион тенкӗ яхӑн тӑкакланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Канашра та лаборатори уҫмалла. Ҫак тата ытти хыпара Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан Алина Сусметова хыпарлать. Паян 2500 ытларах ҫын коронавирусран сыватмӑшсенче сипленет. Вӗсенчен пӗри тӑваттӑмӗш пайӗн сывлӑхне начар тесе палӑртаҫҫӗ. 58 ҫын хӑйне питӗ йывӑр туять. Малтан чир аслӑ ӑрурисене ытларах ҫулӑхнӑ пулсан, халӗ усал мур ҫул ҫитменнисене те шеллемест. Вӗренекенсем шӑнса ан хавшаччӑр, кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесе ытларикунтан Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенчи аслӑ классенчи 12 000 ача, аслӑ тата вӑтам пӗлӳ илекен 64 000 студент дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Паянхи кун тӗлне Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле районӗсенче пӗрер шкул карантинра. Кӑшӑллӑ вирус тупнипе Чӑваш Енри 11 шкулти 17 класа тата студентсен 3 ушкӑнне дистанци мелӗпе вӗрентме пуҫланӑ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ шкулӗнче 5-мӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таранах килтен вӗренеҫҫӗ. Сӑлтавӗ – кунта ӗҫлекен 4 ҫынна ковид диагноз лартнӑ. Паян Элӗкри, Шупашкарти 60-мӗш тата 64-мӗш шкулсем, Ҫӗнӗ Шупашкарти 5-мӗш шкул тата кадет лицейӗ тӗлӗшпе санитарипе эпидемиологи тӗпчевӗ пырать. Вирус алхаснӑ тапхӑрта нумай ыйту ҫуралать. Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, услам ӗҫӗ тата ытти те. Малашне пур ыйтупа та пӗр номерпе шӑнкӑравласа хурав илме май пур. 122 номерпе сотовӑйран та, ахаль телефонпа та ҫыхӑнма пулать. Ӑна ҫак кунсенче ӗҫлеттерсе янӑ. Ку номерпе шӑнкӑравласан сывлӑх сыхлав тата экономика министерствисен хӗрӳ линийӗсемпе те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Психологи пулӑшӑвӗ илме пулать. Волонтерсене чӗнме май пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ҫӑмӑл мар лару-тӑрура шур халатлӑ ӗҫченсем пирки манмалла маррине, вӗсен ачисене май килнӗ таран пулӑшмаллине, тухтӑрсене театра кайса канмалли майсем те туса памаллине каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Олег Николаев ку эрнере хӑй те сыватмӑша ҫитсе килчӗ. Сипленме мар, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенчи лару-тӑрӑва тишкерме. Республикӑри ӳтпе венерологи диспансерӗнче пулчӗ республика ертӳҫи. Ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирлет-и, ҫук-и, ҫакна палӑртакан лабораторие кӗрсе тухрӗ вӑл. Ҫуркунне ҫак чир алхасма пуҫланӑ чухне пирӗн лабораторисем 350 анализ таранччен илме пултарнӑ пулсассӑн, паянхи кун вӗсем 2500, 3000 таранччен те ҫитет ҫакӑн пек анализсене илме пултараҫ. Анчах та ку та сахалтарах, пирӗн тӗллев та ҫак показательсене сахалтан та тепӗр пӗрре те пилӗк вуннӑмӗш хутчен хутшӑнтармалла, 5000 е 6000 ҫитермелле. Мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ хӑвӑрттарах эпир чирлекен ҫынсене палӑртса хурса вӗсене сыватма пуҫлатпӑр, ҫавӑн чухлӗ вӗсем ҫӑмӑллӑнах чиртен тухма пултарӗҫ. Кунта талӑкра 700 ытла тест тӗпчеҫҫӗ. Вӗсене вара Шупашкарти сыватмӑшсенчен тата республикӑри районсенчен илсе килеҫҫӗ. Пирӗн валах тепӗр тӗллев пур. Ку тӗллев вӑл кашни ҫын хӑйӗн панӑ анализӗн результатне 48 сехет хушшинче пӗлмелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑшӑллӑ вирусран килте сипленекенсем патне эмел ҫитерме, вӗсене пӑхса тӑма, ҫӳреме Шупашкарти 3 сыватмӑша 10 автомашина уйӑрнӑ. Ытти хулапа районсенче сыватмӑшсем те аякра юлмӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикипе 61 автомобиль уйӑрмалла. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерстви тата Чӑваш Республикин правительстви коронавируспа амбулатори шайӗнче сипленекенсене эмелпе тивӗҫтерме федераци хыснинчен укҫа уйӑрасси пирки килӗшӳ тунӑ. Хушма пулӑшу тухтӑрсем сӑнаса тӑнипе килте сипленекен пациентсем валли эмел туянма кайӗ. Ку уйӑхра 20 миллион тенкӗлӗх контракт тунӑ. 8 миллионлӑх эмел ҫитнӗ те ӗнтӗ. Вӗсене Чӑваш Енри сыватмӑшсене иртнӗ эрнере ҫитернӗ. Ҫӗнӗ коронавируспа чирлекен ҫынсене эпир пандеми пуҫланӑранпах сиплетпӗр. Иртнӗ эрнере вӗсене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтерме пуҫларӑмӑр. Коронавируспа, пневмонипе чирлекен ҫынсене пӑхнӑ хыҫҫӑн вӗсене мӗнле эмелпе сиплемеллине палӑртатпӑр, эмелӗсене киле илсе килсе ҫитеретпӗр. Ҫакӑ чирлӗ ҫынсене тата хӑвӑртрах чӗрӗлме пулӑшасса шанатпӑр. Усал мур ҫаклатнисен эмел туянас тесе рецепт йӑтса аптекӑна утмалла мар. Вӗсене чирлекенсене ик эмелпе ҫитереҫҫӗ. Пациент поликлиникӑна пырсан ӑна участокри тухтӑр йышӑнса тӗрӗслет. COVID-19 диагноз лартсан сывалма кирлӗ эмелсемпе вырӑнтах тивӗҫтерет. Енчен те ҫын поликлиникӑна пыраймасан, тухтӑра киле чӗнсен вӑл ӑна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн коронавируспа чирлеме пултарнӑ тесен е чир пуррине ҫирӗплетсен пациента эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чирлекенсем тӗлӗшпе рецептсене хут ҫине ҫырмаҫҫӗ, вӑл электронли ҫеҫ. Волонтерсем е медицина сестрисем ҫак рецептпа килӗшӳллӗн пухаҫҫӗ те ӗнтӗ эмелсене. Унта ытларах вируспа кӗрешекен, бактерисене пӗтерекен препаратсем кӗреҫҫӗ. Тухтӑр панӑ эмелсене пуҫтартӑм, халь вара киле вӗсене леҫсе паратӑп. Чирлӗ ҫынсем часах сываласса шанатӑп. Чирлекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 46 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл пурӗ 6 000 яхӑн ҫынна сиплеме ҫитӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма тата 390 вырӑн хушӑнӗ. Больницӑра йывӑр тапхӑра ирттернӗ хыҫҫӑн чирлисем малалла санаторисенче те сипленӗҫ. Аса илтеретпӗр, асӑннӑ санаторисенче ковид-19-па чирленӗ ҫынсем реабилитаци пулӑшӑвӗ илеҫҫӗ. Канаш хулинче пурӑнакан Нина Колесникова 10-мӗш кун «Чувашия курорт» санаторире сывлӑхне ҫирӗплетет. Паян унӑн реабилитаци программи вӗҫленет, вӑл киле каять. Халӗ Нина Васильевна хӑйне аван туять, анчах та чирленӗ чухне питӗ йывӑр пулнине калать. Эп питӗ йывӑр килсе, питӗ йывӑр. Если соседсем скорый чӗнмен пулсассӑн, пӗрмаях калатӑп, вилсе те каттӑмччӗ пуль тесе. Мана питӗ хӑвӑрт кунта Шупашкара туберкулезный диспансера илсе килчӗҫ. 21 кун выртрӑм. Питӗ йывӑр пулса. Спасибо врачсене, медсестрисем питӗ лайӑх. Нина Васильевна 7 кун реанимацинче выртнӑ. Унӑн ӳпкин 40 проценчӗ шыҫнӑ пулнӑ. Сыватмӑшран тухсан та сывлама йывӑрччӗ тет. Хам участковӑй терапевт патне карӑм та хам ыйтса илтӗм. Объявленисем пӗрмаях параҫҫӗ, рекламӑсем. Вот вара килтӗм 10 кун, паян юлашки кун. Виҫҫӗмӗш этажсене пӑш-пӑш туса аран-аран хӑвараттӑмччӗ, хай совсем ҫӑмӑл мана. Ытларах тӑвар шахти, массаж питӗ усӑллӑ пулчӗ, палӑртать Нина Колесникова. Тӑвар шахти ӳпкесене тасатать, массаж ҫурӑма, кӑкӑра ҫирӗплетет. Ун сӑмахне ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Пулӑшу панӑ вӑхӑтра нумай меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ: ЛФК, массаж, барокамера, озон терапийӗ, физиосиплев, тӑвар шахти, кислородлӑ коктейль, эмел курӑкӗсенчен хатӗрленӗ чей тата ытти те. Кӑшӑллӑ вирус хыҫҫӑн ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли тӗллеве Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сывлӑх сыхлав министерстви умӗнче ҫуллах лартнӑ. Халӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе кайнӑ. Ку енпе 4 сывлӑх ҫурчӗ ӗҫлет. Осипов ячӗллӗ хулан пӗрремӗш больници, пӗрремӗш клиника больници тата 2 санатори. Амак кашни ҫынна тӗрлӗрен витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та реабилитаци пулӑшӑвӗ те кашнин уйрӑм. Ҫакӑ тӗп вырӑнта пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Паян уйрӑмах яваплӑ ӗҫре вӑй хуракансене, тухтӑрсене, артистсем те пуҫ тайрӗҫ. Ҫак кунсенче иртекен Шупашкарти опера фестивалӗн пӗр каҫне пӗтӗмпех вӗсене халалланӑ. Бал-маскарад оперӑна куракансен йышӗнче сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Пурнӑҫра пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫ сӑнланнӑ бал-маскарад оперӑра. 18-мӗш ӗмӗр. Америкӑри пӗр штатӑн кӗпӗрнаттӑрне Ричарда вӗлерме хатӗрлени пирки ӑна унӑн тусӗ Ренато пӗлтерет. Оперӑра юрату виҫкӗтеслӗхӗ те пур. Ҫак туйӑм кашни ҫыннӑн пурнӑҫне тепӗр майлӑ ҫавӑрма пултарать. Юрату чӗрене ыраттарать те, анчах унӑн вӑйӗ чирлӗ ҫынна та сиплеме пултарать. Спектакле курма тухтӑрсене ятарласа чӗннӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр, ывӑннине пӑхмасӑр ҫынсене ҫӑлассишӗн кунӗн-ҫӗрӗн кӗрешекенсене артистсем каланӑ тав сӑмахӗ пулчӗ ҫакӑ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пуласлӑха палӑртакан саккунсене тишкерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшлисем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет тата республикӑн 2035 ҫулчченхи аталану стратегийӗ. Депутатсен ларӑвӗнчен Надежда Яковлева хыпарлать. 2035 ҫулччен республикӑри инвестицисен калӑпӑшӗ 4 хута яхӑн ӳсмелле, ӗҫ укҫи те 3 хут пысӑкланмалла. Ытти кӑтартусем те самай улшӑнӗҫ паллах, анчах 15 ҫула вӗсене татӑклӑн палӑртма ҫук. Пурнӑҫ улшӑннӑ май стратегие тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Апла пулин те ку пӗлтерӗшлӗ документ, плансӑр аталану ҫук. Ку хут ӗҫ тӑвакан органӗсемшӗн, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхшӑн тӗллев вырӑнӗнчех. Стратеги пурнӑҫланмасан куншӑн кам явап тытасси те кӑсӑклантарчӗ депутатсене. Экономика политикипе агропромышленноҫ комплексӗн тата экологи. Экологи комитечӗн председателӗ Сергей Павлов кашни тытӑмри кӑтартушӑн министр яваплине, ҫакӑн пирки вӗсен должноҫ хучӗсенче ҫырса хӑварнине каларӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков федераци шайӗнче программӑсем йышӑннӑ чухне стратегири кӑтартусене шута илнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та федераци хыснинчен те ытларах укҫа илме пулӑшӗ ку саккун. Калӑпӑр, халӗ республика строительство енӗпе пилотлӑ регионсен шутне кӗресшӗн. Ҫӗршывра ку тытӑма облигацисем явӑҫтарас шутлӑ. Саккун кӑларакансем республикӑн ҫитес ҫулхи бюджечӗ пирки калакан саккуна та тишкерчӗҫ. Тупӑш ҫитес ҫул 61 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Тӑкаксем 3 миллиарда яхӑн ытларах. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егорова коронавирус чирне пула экономика хӑвачӗ самай чакнӑ пулин те социаллӑ вӗрентӳ тата культура тытӑмӗсене мала кӑларнине ырларӗ. Укҫа-тенкӗн 70 процентне шӑпах ҫак тӗллевпе тӑкаклама палӑртнӑ. Депутатсем пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине ӳстерессишӗн сасӑларӗҫ. Ҫитес ҫул вӑл 8466 тенкӗ пулӗ. Чӑваш Енре ку хисепе пӗчӗкрех палӑртнӑ пулнӑ, анчах ҫӗршыв шайӗнчи кӑтарту ӳснӗрен республикӑра ӑна тепӗр хут пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫапла майпа пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхинчен 513 тенкӗ пысӑкрах пулӗ. Пилӗк е ытларах ача ҫитӗнтерекен ҫемьесене малашне транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Депутатсем ку улшӑнӑва та ҫирӗплетрӗҫ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май бизнес йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкрӗ. Вӗсене пулӑшма патшалӑх шайӗнче налук ҫӑмӑллӑхӗсем йышӑннӑччӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакансене тата чиртен уйрӑмах шар курнисене малашне те налук тӗлӗшпе тӗрев парӗҫ. Малашлӑхшӑн ӗҫлекен ҫӗнӗлле шухӑшлакан пуҫаруллӑ та хастар, хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ӑнтӑлакан специалистсем. 2011 ҫултанпа пирӗн республикӑра чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та унта чи пуҫаруллӑ тӳре-шара хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурсра хутшӑнакансем пурте ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан, халӑх пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарма пулӑшакан проектсем хатӗрленӗ. Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗн пай пуҫлӑхӗ Наталия Арсентьева ҫемьесене тимлӗх уйӑрма ыйтать. Вӑл сӗнекен «Пӗрле яланлӑха» проектпа килӗшӳллӗн мӑшӑрлану керменӗнче ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ылтӑн ҫӗрӗ тӑхӑнтартса яваплӑ утӑм тӑвиччен вӗсемпе психолог калаҫать, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттерет. Проект пуҫаруҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши ӗҫ мӑшӑрсене ҫемье хакне ӑнланса илме пулӑшать. Ҫавӑн пекех чылай чухне пӗр-пӗрне ӑнланманни е сивӗ сӑмах калани те ҫемьесене пӗр самантра аркатма пултарать. Уйрӑлас шухӑшлисене пулӑшас тӗллевпе те проекта психологсене, ятарлӑ специалистсене явӑҫтарнӑ. Ларура кашни проекта тӳресем хак параҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара конкурсра хутшӑнакан 13 специалист хушшинче ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Александра Тяков, Маргарита Мельникова. Влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене килекен ыйтусене тишкересси, халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫлӗ татса парасси. Малашне ҫак ӗҫе республикӑра ҫӗнӗ тытӑм тимлесе тӑрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ хушӑвӗпе мӗнпур регионта ҫакӑн йышши центрсем хута каймалла. Вӗрентӳ, социаллӑ хӳтлӗх, сывлӑх сыхлавӗ, транспорт, ҫул-йӗр, экологи, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, энергетика тата ытти тытӑмри ыйтусем кулленех халӑха канӑҫ памаҫҫӗ. Чылай чухне вӗсен хуравне социаллӑ тетелсемпе ытти интернет-ресурссенче шыраҫҫӗ. Малашне интернет уҫлӑхӗнчи ыйтусене ятарлӑ специалистсем тишкерӗҫ. Ҫакӑ халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене кӗске вӑхӑтра тата тивӗҫлӗ шайра татса пама пулӑшӗ. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ усламҫӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрать, вӑй илсе аталанса пама майсем туса парать. Эрнекун Шупашкарта ӑнӑҫлӑ усламӑн ӗҫ йӗрки регионсен хушшинчи 16-мӗш форум иртрӗ. Вӑл тӗрлӗ предприятисене, пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗрех шая ҫӗклеме пулӑшать, таварсен пахалӑх шайне кӑтартма май парать. Ҫулсеренех Раҫҫейри чи лайӑх ҫар предприятийӗ, Чӑваш Енӗн пахалӑх марки конкурссем иртеҫҫӗ. Ку енӗпе пӗлтӗртенпе пурнӑҫа кӗрсе пыракан ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫпе тивӗҫтересси наци проекчӗ те нумай пулӑшать. Форумра пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫлессин уйрӑмлӑхӗсем, Раҫҫейри промышленность предприятийӗсен хутшӑнӑвӗ, хамӑрта кӑларакан продукцие аталантарасси тата ытти темӑпа йӗркеленӗ ҫавра сӗтелсем онлайн-семинарсем пулчӗҫ. Сычуань Чӑваш Ен проект икӗ ҫул каялла Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пуҫланнӑ. Китайран килнӗ инвесторсем пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле пулнӑ. Пирвай чӑнах та кал-кал пынӑ ӗҫсем. Халӗ вара Китай ҫыннисем сӗнекен проект тухӑҫлӑхӗ пирки иккӗленме те пуҫланӑ иккен Пӑрачкав районӗнче. Китай усламҫисем сӗнекен Сычуань Чӑваш Ен проект темиҫе тапхӑртан тӑрать. Чи пысӑкки – 10 000 ӗне усрамалли ферма тӑвасси тата сӗт-ҫу тирпейлекен завод ҫӗклесси. Ку тапхӑр хӑҫан пурнӑҫа кӗресси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Мӗншӗн тесен Китай ҫыннисем ҫаплах кирлӗ хутсем хатӗрлесе ҫитермен. Ферма еплерех пулассине те уҫӑмлатма васкамаҫҫӗ, завод проекчӗ те ҫук. Сычуань Чӑваш Ен агропарк тума Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пуҫланӑ. Малтанхи тапхӑрта кунта йывӑҫ-тӗм хунаса кайнӑ ҫӗрсене тасатнӑ, вырӑнти халӑха ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗлтӗртенпе вара лару-тӑру япӑхланнӑ. Район ертӳлӗхӗ те, кунта пурӑнакансем те Китай ҫыннисем епле ӗҫленине иртнӗ икӗ ҫулта курса хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӑрачкав районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ял хуҫалӑхне тимлекен ҫумӗ Валентина Журина аякран килнӗ инвестор ҫӗрпе ӗҫлемелли йӗркене те пӑхӑнманнине палӑртать. Ҫуракине те вӑхӑтра тухмаҫҫӗ, тыр-пулӗ те пиҫӗхсе ҫитмест иккен вӗсен. Унсӑр пуҫне экологи ыйтӑвӗсене те уямаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вырӑнти халӑха шалу та вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Тара тытса ӗҫлеттернӗ пӗрлешӳсене те пысӑк парӑма кӗрсе кайнӑ. Ыйтусем татах та пур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сычуань Чӑваш Ен проектӑн тӗп тӗллевӗ республикӑна ҫынсене усӑ кӳресси пулнине пӗрре мар палӑртрӗ. Инвестици проекчӗ туллин пурнӑҫлантӑр, тухӑҫлӑ пултӑр тесен кашни утӑма тӗплӗн саккуна пӑхӑнса тумалла. Китай усламҫисен сӗнӗвӗ пирки хальлӗхе апла калаймӑн. Эппин, ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатиччен проекта вӑхӑтлӑха чарсах лартма тивет. Ҫак эрнере эпир Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗпе ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа тӗл пултӑмӑр. Кӑҫал пӗлетпӗр ӗнтӗ республикӑра нихӑҫан пулман пысӑк тухӑҫ туса илнӗ. Тӗш-тырӑ кӑна 1 миллион тонна яхӑн, кашни гектартан вӑтамран 33 центнер тухнӑ. Ҫакнашкал пысӑк ҫитӗнӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсенчен пӗри ҫӗр ҫыннине ял хуҫалӑх техники туянма майсем туса пани, терӗ министр. Паянхи кун патшалӑх пулӑшӑвне илмен предприятисен рентабельноҫӗ вӑтам кӑтартуне калапӗнче республикӑра 0%. То есть вӗсем малалла аталанасси ҫинчен, техникӑна ылмаштарасси ҫинчен, ҫӗнӗ объектсем туса пырасси ҫинчен шутламалли ҫук вӗсен. Ну, рентабельность 0% пулсан шутламалли ҫук. Патшалӑх пулӑшӑвне илсе пыракансен вӗсен вӑтам кӑтартӑвӗ 11% рентабельность. Хӑш-пӗр предприятисем пур, 20, 30, 40, 50 процентлӑ предприятисем те пур ӗҫлесе пыракансем. Хальччен пирӗн техника илсен 40 процентне каялла тавӑрса панӑ программа пулман. Эпир ҫак вунӑ уйӑх хушшинче кӑна техника илнӗ ҫак юлашки виҫӗ ҫулхинчен нумайтарах. Пысӑк техника, комбайнсем, тракторсем пирки калас пулсан икӗ хут нумайтарах. Чӑнах та пирӗн энергообеспеченность республикӑра кӑшт сахалрахчӗ. Ҫӗршыврен ҫӗршывра 100 гектара 150 лаша вӑйӗ пулсан пирӗн 110 лаша вӑйӗ кӑначчӗ. И техника та кивелсе ҫитнӗччӗ. Е техники ҫӗнӗ пулсан хӑвӑртрах пуҫтарса илме те пулать, хӑвӑртрах акма та пулать. Ну, унсӑр пуҫне тӗрлӗ программисем нумай, ытти ҫул тоже Олег Алексеевич та шантарса каларӗ. Тепӗр ҫул бюджетра уже проект хатӗр те пӑхса хӑварнӑ. Ҫак программӑсем пурте ӗҫлессе пӗрте шанса тӑратпӑр, пурте ӗҫлемелле. Паллах, ҫӗнӗ техника туянни вӑл питӗ аван. Анчах ӑна пӗлсе усӑ курма тата типтерлӗ упрама та пӗлмелле. Хӗл каҫма аслӑ кайне е гаража вырнаҫтармалла. Уҫӑ вырӑнта пулсан тимӗр утсене сывлӑш кӗмелле мар питӗрмелле, тутӑхасран сыхламалла, складра упрамалли пайсене хывса илмелле. Ку вӑл ман сӑмах мар, Чӑваш Республикин техника хатӗрӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн сӗнӗвӗ. Тӗрӗслевӗн тӗп тӗллевӗ – ял хуҫалӑх техникин усӑ курмалли тапхӑрне ӳстересси. Ҫакна упрамалли йӗркене пӑхӑнсан пурнӑҫлама пулать. Кӑҫал ҫеҫ патшалӑх пулӑшнипе ҫӗр ӗҫченӗсем 265 вӗр ҫӗнӗ трактор, 44 хир карапӗ тата 8 комбайн туяннӑ. Комбайнсем ҫулталӑкра 2 уйӑх ӗҫлеҫҫӗ, 10 уйӑх лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа йӗркене пӑхӑнса упрасан ҫеҫ хир карапӗсен усӑ курмалли тапхӑрне ӳстерме пулать. Ҫак комбайнсем ҫинче, тракторсем ҫинче те уйрӑмах ӗнтӗ ҫак кустӑрмасем патне питӗ йывӑр техника пулнӑ пирки комбайнсем, тракторсем. Ҫав хӗлӗпех ҫакӑн пек кустӑрмасем ҫинче нагрузкӑпа ларсан, ҫав резина технический изделие тес вырӑсла каласан, вӗсем ӗнтӗ карса пемелле пулас тесе шутламалла тепӗр уборка вӑхӑтче. Ҫавӑнпа та вӗсене подставкӑсем ҫине лартса давленисене чакарса кустӑрмасенче сӑрласа ятарлӑ хатӗрсемпе сӑрласа уйрӑмах ӗнтӗ хӗлле пӗр шурӑ тӗспе сӑрлама хӑш-пӗр тӗлте кӑларса хумалли требованисем те пур кӑларса хума йывӑрах мар тӗпсене ятарлӑ сӗрсе ҫыхса чӗркесе ҫакӑн пек ҫаврӑнакан тата тӗрлӗ передачӑсем ҫинче ржавчинӑсем тухма пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ кӑштах влага ҫумӑрсемех лексен ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫавсене ятарлӑ хатӗрсемпе консервационный смазкӑсем теҫҫӗ ҫавсене сӗрсе ҫӗркесе тут тепӗр ҫулччен вӗсем ӗнтӗ хӑйсен пахалӑхне ан пӗтерччӗр тесе ҫакӑн пек управа лартсан пирӗн ял хуҫалӑх ҫак техники вӑл нумай ҫул ӗҫлеме хатӗр пулмалла. Малалли сӑмахӑмӑр та техника пирки пулӗ, анчах та уй-хирти мар, халӑх лартса ҫӳрекенни пирки. Шупашкар-Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа пассажирсене турттаракана шыраҫҫӗ. Транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх заявкӑсене раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн халӑха илсе ҫӳрекен транспортӑн вӑтам класлӑ пулмалла, урӑхла каласан 60 ҫын таран вырнаҫма пултармалла унта. Паянхи кун тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӳрекенсем ытларах чухне 101, 220, 234 тата 270-мӗш маршрутсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫитес ҫул 62 ҫӗнӗ автобус ҫула тухмалла. Ҫавна май транспорт министерстви конкурс ирттерме шутланӑ та ҫӗнтерӳҫӗн 5 ҫула яхӑн ҫак маршрутпа ҫӳреме ирӗк пулӗ. Саккуна пӗлменни яваплӑхран пачах та хӑтармасть. Анчах та чылайӑшӗ саккуна пӗлсе тӑрсах ӑна пӑсать. Сӑмах ҫӑмӑл машинӑпа ҫынсене турттаракансем пирки пырать. Водительсем кирлӗ хутсем те ҫук. Ҫула тухиччен вӗсем медицина тӗрӗслевӗ те тухмаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ чухне тимӗр утсене те ятарлӑ шӗвекпе тасатмаҫҫӗ. Уйӑх каялла Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫумӗнче саккуна пӑхӑнмасӑр ҫынсене турттаракансемпе кӗрешме ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ҫав группӑна МВД сотрудникӗсем, МУГАДӑн сотрудникӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем нелегально таксисемпе кӗрешеҫҫӗ. Уйӑх хушшинче кашни эрнерех ҫак рейссем пулса иртеҫҫӗ. Паянхи куна 10 машинӑна штраф ҫырса панӑ, иккӗшне вара стоянкӑна хупнӑ. Халӗ вӗсем суд пуласса кӗтеҫҫӗ. Арестленӗ машинасем Шупашкар тата Комсомольски районӗсенчен пулнӑ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ытларах ялсенче ӗҫлет. Унта саккунсӑр таксисем уйрӑмах йышлӑ-мӗн. Саккуна пӑсакансен 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулать. Суд йышӑнӑвӗччен ҫӑмӑл машинине тавӑрса памӗҫ. Пурӗ республикӑра ҫынсене турттарма 1500 ҫынна ирӗк панӑ. Вӗсенчен 300-шӗ документа кӑҫал илнӗ. Аса илтерер, саккунпа 3 ҫулран кая мар стаж пулсан ҫеҫ халӑха турттарма ирӗк параҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикинче наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗ иртрӗ. Канашлура кӑҫалхи 10 уйӑх кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫитес тапхӑр валли тӗллевсем те палӑртрӗҫ. Республикӑра наркотиксемпе тата психотроплӑ хутӑшсемпе айкашакансене ҫак сереперен хӑтӑлма пулӑшакан пӗрлехи тытӑм йӗркеленӗ. Кунта диагностика та, сиплев те, реабилитаци ӗҫӗсем те кӗреҫҫӗ. Кӑҫалхи 10 уйӑхра Чӑваш Енри 380 ытла ҫын реабилитаци уйрӑмӗнче сипленнӗ. 1600 ытла ҫын вара психотерапи уйрӑмӗсенче пулӑшу илнӗ. Ҫамрӑк ӑру сывӑ ҫитӗнтӗр тесен яваплӑ ведомствӑсем тухӑҫлӑ ӗҫлени тата профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем вӑхӑтӗнче ҫынсене спортпа тата физкультурӑпа туслашма, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наркотиксемпе кӗрешме уйӑракан бюджет укҫине тӗллевлӗ те тухӑҫлӑ усӑ курмаллине тепӗр хут палӑртрӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗр уйӑх кӑна юлчӗ. Хӑш-пӗр районсем вара паян кунччен те пӗр пуслӑх та ӗҫ туман иккен. Вӗсене пуҫлӑхран хивре сӑмах лекрӗ. Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинче республикӑри хаҫат-журналсенче, телекуравра, радиора тӑрӑшакансене ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки уҫҫӑн та тӗллевлӗ каласа парасси пирки пӗлтерчӗҫ. Ҫав тӗллевпе УФСИН тачӑрах ӗҫлеме сӗнсе тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ятарлӑ кӑларӑмсем йӗркелесшӗн. Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ тата Журналистсен союзӗн пӗрлешӗвӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Саккунсене лайӑх чухламалла, ҫан-ҫурӑм вӑй-хӑватне кӑтартмалла, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Чӑваш Енре кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут чи лайӑх халӑх хуралҫине суйларӗҫ. Ку сумлӑ ятшӑн 18 хастар тупӑшрӗ. Вӗсемпе Алексей Зотиков корреспондент паллаштарать. Чӑваш Енри кашни районта тата хулара халӑх хуралӗ пур. Пӗтӗмпе 26 дружина, 500 ытла ҫынна пӗрлештерет. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурала тухакансем кӑҫалхи 10 уйӑхра 7 преступлени тата административлӑ йӗркене пӑснӑ 1700 яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Иван Никифоров 5-мӗш ҫул хурал халӑх дружининче вӑй хурать. Чун туртнипе кунта ӗҫлетӗп. Районта саккунлӑхпа йӗркелӗх пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр, тет Элӗк хастарӗ. Кашни кун тухмастпӑр эпир. Ну, ӑҫта кирлӗ, ӑҫта чӗнеҫ, унта каятпӑр. Эп хам культурӑра ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та ӑҫта мероприяти, эп унта. Мана вӑл килӗшет. Чӑваш Енри чи лайӑх халӑх хуралҫи ята илессишӗн Иван Никифоров чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Конкурса пӗтӗмпе 18 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартмалла. Вырӑнтан инҫерех сикмелле, хытӑрах чупмалла, нумайрах туртӑнмалла. 2, 3, 4. Николай Шихмачев 60 ҫула ҫывхарать пулин те тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет. Вӑл 14 хут туртӑнчӗ. 2 ҫул каялла ҫирӗмрен кая мар туртӑннӑччӗ, пӗлтерет Етӗрне хулинчи халӑх дружинникӗ. Ҫамрӑксем тухӑҫне полза кӗрсетчӗ сельсоветра. Вот ҫавна килӗшсе мана там. И мӗн, и кунта кӗрсе 18-мӗш ҫул, 2018-мӗш ҫулта. Ирӗклӗ халӑх хуралӗн хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан аслӑрах пулмалла. Йӗркене пӑсакансене те унта йышӑнмаҫҫӗ. Халӑх дружинникӗсем йӗркепе тивӗҫтернипе танах ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Чи лайӑх халӑх хуралҫи ята вара Вӑрмар районӗнчи Олег Мефодьев ҫӗнсе илчӗ. Улатӑрти тата Ҫӗрпӳ районӗнчи хастарсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Ҫынсен канлӗхне упракансем ырӑ сӑмаха та, парнесене те, медальсене те тивӗҫлӗ паллах. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кунне-ҫӗрне, тутлӑхне-выҫлӑхне пӗлмесӗр ырми-канми ӗҫленӗ ҫынсем пирки вара каламалли те ҫук. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк уҫӑлни уйӑх та ҫитрӗ. 1941-42 ҫулта окопсем чавма 170 000 ҫын хутшӑннӑ. Чикӗ тӑршшӗ 380 ҫухрӑмпа танлашнӑ. Ентешсен чикӗсӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл «Астӑвӑм медалӗн эскизне палӑртасси» конкурс. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев астӑвӑм медалӗ пуҫарнӑ. Эпир шанатпӑр, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем валли ҫак медаль питӗ пӗлтерӗшлӗ те пархатарлӑ пулӗ. Аса илтеретпӗр, асӑннӑ астӑвӑм медальне пуҫарса ярасси пирки Олег Николаев авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ятарлӑ хушу кӑларнӑччӗ. Халӗ медаль эскизне хатӗрлессипе конкурс пырать. Ӗҫсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 150 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче эпир сирӗнпе пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӑмӑр. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх уявӗ пек ирттерме йышӑннӑ. Уйӑх ытла ҫак куна халалласа кашни район-хулара Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти тӑрӑхсенче те тӗрлӗ мероприяти, акци иртрӗ. Пӗрисем пӗрле пуҫтарӑнса, теприсем вара интернет уҫлӑхӗнче. Тӗп уяв Алӑ ӑстисене Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарчӗ. Унтан Юлия Адюкова корреспондент пӗлтерет. Чӑваш тӗрри – пирӗн халӑхӑн наци пуянлӑхӗпе мӑнаҫлӑхӗ. Вӑл ӗмӗртен ӗмӗре, ламран лама куҫса пырса паянхи кун таран ҫитме пултарнӑ ӑсталӑх. Унӑн илемӗпе хӑйне евӗрлӗхӗ маҫтӑрсене халӗ те кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Эп ҫак чӑваш тӗррин асамлӑхне туйни 20 ҫул ҫитрӗ кӑҫал. Ҫак 20 ҫул хушшинче эпӗ чӑваш тӗррипе анчах тӗрленӗ. Нумай тӗрӗсем ман пур. Кил илемне ҫав чӑваш тӗррисемпе илемлетпӗр эпир. Ман ҫемьере халь кинсем тӗрлеме пуҫларӗҫ, мӑнуксем те халь тӗрлеме пуҫларӗҫ-ха, ҫавӑншӑн чун савӑнать. Ҫитӗнекен ӑрӑва чӑвашсен тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗринпе, тӗрӗпе паллаштарса ӑна ӑша хывма вӗрентесси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Паян ҫак енӗпе ытларах шкулти вӗрентекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Хам шкулта ӗҫленӗ май кӗҫӗн класри ачасене кружока ҫӳреттеретӗп. Пӗрремӗш класранах чӑваш тӗрри эрешӗсемпе паллаштаратӑп. Евгения Николаевна Жачевӑн кӗнекипе усӑ курса программа ҫырса хатӗрлерӗм. Чӑваш ачисем чӑвашла тӗрлеме пӗлни ман шутпа питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен хамӑр чӑвашлӑха упраса хӑварас тесен пирӗн чӑвашла тӗрлеме пӗлмелле, чӑвашла калаҫма пӗлмелле. Курав хыҫҫӑн алӑ ӑстисемпе хӑнасем улаха пуҫтарӑнчӗҫ. Уява ахальтен ҫакнашкал ят паман. Авалхи вӑхӑтра ҫамрӑксем шӑпах улах ларнӑ вӑхӑтра ал ӗҫ тунӑ. Чӑваш тӗррин кунне халалласа республикӑри маҫтӑрсем «Сурпан пӗрле» акцие хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсенче вӗсенчен кашниех тӑван тӑрӑхӗнче анлӑ сарӑлнӑ эрешсене пир ҫине куҫарнӑ. Алӑ ӑстисен пӗрлештернӗ ӗҫӗ ултӑ метрпа танлашать. Халӑха та ӑна ҫак пысӑк уявра кӑтартрӗҫ. Вӑл малашне Чӑваш наци музейӗнче упранӗ. Ҫак самантра чунра, чӗрере хумхану, ҫав вӑхӑтрах ҫав тери хавхалану тата шалтан ҫурса ярас пек савӑнӑҫ, савӑнӑҫ туйӑмӗ. Мӗншӗн тесен ҫак паянхи уяв пирӗн умра кӑтартнӑ ҫак сурпан, ман шутпа, пурне те кӑмӑлне тапратакан япала. Чӑваш тӗррин уявӗ ҫулран ҫул анлӑланса пырӗ. Вӑл наци эрешне, халӑх йӑли-йӗркине упрама пулӑшӗ. Йӑх-несӗлсен ӗҫӗ-хӗлне хисеплеме, хаклама вӗрентӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш тӗррин кунне халалласа кашни хулапа районта чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ терӗмӗр. Шупашкарта вырнаҫнӑ Чӑваш тӗррин музейӗнче вара Раҫҫей халӑх ӑстин Мария Симаковӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне тӗрӗпе ҫыхӑнтарнӑ ӑстаҫӑ ӗҫӗсене Татьяна Раевская курса тӗлӗнчӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Мария Симакова чӑваш тӗррине аталантаракан те, ыттисене ҫак пултарулӑха алла илме пулӑшакан та. Унӑн ӗҫӗсем паян хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче вырнаҫнӑ музейсенче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Мария Васильевна Симакова вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ тӗрӗҫӗ, тӗрӗҫӗ кӑна мар, ӳнерҫӗ тейӗпӗр. Унӑн куравӗсене тума, унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ яланах. Вӑл хӑй те питӗ ӗҫчен, питӗ хастар яланах. Эпир унпа курав пӗрремӗш хут тумастпӑр. Кашнийӗшӗнчех мӗн те пулин ҫӗнни уҫӑлса пырать. Чи паллисем, эп шутланӑ тӑрӑх, вӑл хӑй шутласа тунӑ, ялан традиципе ӗҫлекенскер, вӑл хӑй шутласа тунӑ панносем, сӑмахран, «Древо жизни» тет вӑл, пурнӑҫ йывӑҫҫи. Унта вӑл кунти вӑл унӑн пурнӑҫ йывӑҫҫинче хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки мар, вӑл халӑх пирки, халӑх пурнӑҫӗ пирки шутласа тунӑскер. Ӑсчахсем, поэтсем, артистсем, юрӑҫӑсем, тӗпчевҫӗсем тата ыттисем те. Пурнӑҫ йывӑҫне 1994 ҫулта пулсан Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ пысӑк ӗҫе пӗлтӗр хатӗрленӗ. Тӗрӗ музейӗн фондӗнче ҫеҫ паян Мария Симаковӑн 130 ытла ӗҫӗ упранать. Тӳнтерӗ те, пиччен те пӗрешкелех вӗсем. Ку вӑл чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхӗсенчен пӗри. Пӗтӗм ӗҫе пухас пулсан кунашкал темиҫе пӳлӗм пуҫтармалла тет ӑстаҫӑ. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗ пур хӑта ӗнтӗ ун. Но эп тӗрӗ ӗнтӗ самый, наверное, мӗнле калас, самый тӗп вырӑнне йышӑннӑ ман пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен уже тӗрӗпе ӗҫлеме пуҫлани ман 55 ҫул. 55 ҫул вӑл халь, ну, паянхи куна ҫитсессӗн 55 ҫул вӑл кӗске вӑхӑт мар, ҫын ӗмӗрӗ темелле. Пӗр пушӑ вӑхӑт та пулман ман, сая яман пӗр минут та. Пӗтӗмпех ҫак ӗҫсем ҫине кӗртсе хунӑ ҫак вӑхӑта. Пирӗн халӑх ӑслӑ халӑх пулнӑ вӑл, тӑнлӑ халӑх, мудрый теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Вот ҫавӑнпа ҫак пирӗн пата ҫитернӗ тӗрӗсене ӑруран ӑруна куҫса пыччӑр вӗсем. Хӑйӗн ятне ҫӳле-ҫӳле ҫӗклесе пыччӑр. Уяв каҫӗнче Мария Симаковӑна саламлаканӗсем чылайӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫакӑн пек курав уҫӑлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпе ҫывӑх вӑхӑтра наци тӗррин шкулне йӗркелессине пӗлтерчӗ. Тӗрӗ кунне уявланӑ май эпӗ тепӗр ҫынна аса илмесӗр ниепле те пултараймастӑп. Евгения Николаевна Жачева. Питӗ паллӑ тӗрӗ ӑсти, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Чӑваш тӗррине ун пек тарӑннӑн тӗпченӗ, пӗтӗм пурнӑҫне тӗрӗ ӑсталӑхне аталантарма, ҫамрӑксене вӗрентме халалланӑ ҫынсем чӑвашра нумаях та мар пуль. Евгения Жачева вӗсенчен пӗриччӗ. Тӗрӗре чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ упранни ҫинчен, тӗрлӗрен эрешӗн кулленхи пӗлтерӗшӗ ҫинчен хавхаланса каласа кӑтартатчӗ вӑл. Пирӗн чӑвашсен, пирӗн чӑвашсем вӗт-ха ӗлӗк качча кайнӑ чухне пӗтӗм хӑйӗн парнине пӗтӗмпех тӗрлесе хатӗрлемелле пулнӑ. Качча килсессӗн Унӑн ӗҫӗсене пӑхнӑ, ҫулла пулсассӑн кил ҫакнӑ канрасене, хӗлле пулсассӑн алкумне пӳрте ҫакнӑ. Вара аслашшӗ асламӑшсем тӳрех кукамӑшсем пӑхнӑ. Тӳнтерӗнчен тирпейлӗ-и ҫав тера? Ҫавӑрса пӑхнӑ тӗрӗсне пичченчен, тӳнтерӗнчен тирпейлӗ пулсассӑн киле тирпейлӗ ҫын килчӗ. Вӑл апат тунӑ чухне те тирпейлӗ ӗҫлет. Пур енӗпе те. Вӑл вырӑн чухне те хӑйӗн хыҫӗнчен мӗннисене хӑвармасть тырӑ пучахӗсене. Ҫак тӗрӗ тӗрлеме пӗлни вӑл ҫынна пур енчен те кӑтартса панӑ, хакланӑ. Пур енчен те. Вӑл тирпейлӗхе пӗлтернӗ тӳрех. Тӗрлеме пӗлмесессӗн хӗрачана качча илмен. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӗрачи кӑштах мӗнле калас... Кахалрах е кахал мар? Кахал мар, пуҫ кӑштах мӗн пулнӑ. Чим-ха, тӗрлеме пӗлменни вара ӑс-тӑн енчен катӑкрах пулнине кӑтартать. Катӑкрах пулнӑ. Вӑл катӑк пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн тӗрленӗ чухне питӗ нумай шутлас пать. Инвалидсене те илнӗ, а вот тӗрӗ тӗрлеме пӗлменни илмен тетчӗ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ ӗлӗк. Евгения Николаевна Жачевӑпа эпир наци телекуравӗн «Самана кӗрекинче» ҫулталӑк ҫурӑ каялла тӗл пулнӑччӗ. Шӑпах ҫавӑн чухне вӑл пӗрремӗш хут чӑваш тӗррин кунне тӑвасси пирки ӗмӗтленнине каланӑччӗ. Атьӑр-ха чӑваш тӗррин кунне тӑватпӑр. Паллах, питӗ паха пулнӑ пулӗччӗ пирӗн халӗ паян чӑваш чӗлхин кунӗ пур, чӑваш патшалӑх символӗсен кунӗ пур. Мӗншӗн чӑваш тӗррин кунӗ? Апачӗн кунӗнче пур, а чӑваш тӗрри ҫуккӑ. А чӑваш тӗрри пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ пирӗн. Шел пулин те, Евгения Николаевна ҫак куна кӗтсе илеймерӗ. Анчах та вӑл тӗпчени, унӑн кӗнекисем тата, паллах, вӗренекенӗсем ӑстамӑрӑн ӗҫне малалла тӑсма пулӑшасси паян никама та иккӗлентермест. Чӑваш тӗррин кунне патшалӑх шайне ҫӗклеме пултарни тӑван халӑх кун-ҫулне вӑрӑмрах, пуянрах тума пулӑшӗ. Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралакан ачасем валли вара ятарлӑ парне хатӗрленӗ. Ҫак кун ҫут тӗнчене килекен пепкесене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кӗпе тӑхӑнтарчӗҫ. Республикӑри пепкелӗх центрӗнче ачаллӑ пулнӑ хӗрарӑмсем чӑваш тӗрриллӗ кӗпене ачисене сыватмӑшран тухнӑ чух тӑхӑнтартма палӑртаҫҫӗ-мӗн. Кӗпе ҫинчи илемлӗ эрешсем ачалӑх, ӑнӑҫу, ҫураҫуллӑх, несӗл йывӑҫӗн паллисем. Ҫак илемлӗ кӗпе ачасен пӗрремӗш тӗрӗллӗ тумтирӗ пулӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫ-пуҫ ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхемӗре, юрра, тӗрре, йӑла-йӗркене юратма, йӑх-несӗлсене хисеплеме вӗрентӗ, палӑртаҫҫӗ йӑлана пуҫаракансем. Чӑваш Енре кӑҫал 174 йӗкӗреш тата виҫҫӗн йӗкӗрешсем ултӑ хутчен ҫуралнӑ. Виҫҫӗн харӑс пӗр варта ҫитӗннисем пурте Шупашкарти сыватмӑшсенче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсенчен пӗрисем Андреевсем. Йышлӑ ҫемьепе эпир Амӑшсен кунӗн умӗн тӗл пултӑмӑр. Андрейпе Ларисӑн ҫемйинче виҫӗрешсем – пӗрремӗш ачасем. Икӗ пӑхаттирпе пӗр чиперук юпа уйӑхӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Эсир тӳрех виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ҫак хыпара сирӗн тӑвансем мӗнле йышӑнса илчӗҫ-ха? Пире пӗчӗкренех аннепе атте калатчӗҫ, сирӗн хушӑра йӗкӗрешсем ҫуралма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир икӗ ача ура ҫине тӑратма хатӗр пулнӑччӗ. Анчах та виҫӗ ача пулассине пӗлсен эпир питӗ тӗлӗнтӗмӗр те, пӗр вӑхӑтрах савӑнтӑмӑр та, шиклентӗмӗр те вӑй ҫитерет пӗр шӳтсесе. Ачасем палӑртнӑ вӑхӑтран маларах ҫуралнӑ. Ҫавӑнпах икӗ ывӑлпа пӗр хӗрӗ вӑй иличчен уйӑха яхӑн сыватмӑшрах пурӑннӑ. Ҫуралнӑ чухне пӗр кило ҫурӑ майлӑ тайнӑ пепкесем ашшӗ илме килнӗ тӗле тата килограмшар ӳсме ӗлкӗрнӗ. Сирӗн икӗ пӑхаттир те пӗр чиперкке. Каласа пар-ха, хӑшӗ маларах ҫуралчӗ? Вӗсене ятсем мӗнле ҫырса патӑр? Ача ячӗсене нумай вӑхӑт хушши шутларӑмӑр ӗнтӗ. Вара Серафим, Савелий, Ева ячӗсене патӑмӑр. Пӗрремӗш Ева ҫуралчӗ, кайран Серафимпа Савелий. Ку сирӗн кам пулать-ха? Ку Серафим. Миҫе килограмм? Ҫӗ. Халь 3 килограмм таять. Аха. Амӑшӗсене мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши эсӗр? Амӑшсен праҫникпе пурне те саламлас килет. Ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, юрату сунатӑп. Ачисем ан чирлеччӗр, ашшӗсене, амӑшсене савӑнтарччӑр. Аха. Сире виҫӗреш ачасен амӑшӗ пулса тӑнӑ ятпа тата амӑшсен кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр. Тавтапуҫ. Анне, ҫак сӑмах кашни ҫынра ӑшӑ туйӑм ҫуратать. Вӑл пире пурнӑҫ парнеленӗ, ҫут тӗнчепе паллаштарнӑ. Унӑн чунӗн ӑшши пире пурнӑҫ тӑршшӗпех вӑй-хал парса тӑрать. Вырсарни кун чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Аннесен кунӗ. Чи хаклӑ ҫынсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Амӑшӗ пуррисем ҫак ҫутӑ тӗнчере чи телейлисем. Ӑраскаллӑ ҫынсен шутне Василий Кузьмин та кӗретчӗ. 2000-мӗш ҫулччен, амӑшӗ ҫӗре кӗриччен. Василий йӑмӑкӗ ун чухне пӗр уйӑхра кӑна пулнӑ. Ултӑ ача шӑпине куккӑшӗпе инкӗшӗ татса панӑ. Вӗсем йӑмӑкӗн ачисене хӑйсен ҫуначӗ айне илнӗ. Хальхи анне не пӗр анне те пӗр. Вун ача, пӗр кунта вун ача пулса тӑчӗ. 20 ҫул ирттерӗ ӗнтӗ унтанпа. Эпир аннепе мухтанатпӑр. Вӑл пирӗншӗн ҫутӑ сӑнар. Эпир ӑна яланах юрататпӑр. Вӑл пулман пулсан пирӗнпе мӗн пулса тухассине эпир пӗлместӗмӗрччӗ те. Ачисем амӑшне хисепленипе, юратнипе, хисеп хучӗпе чыслама пуҫарупа тухнӑ. Вӗсен шухӑшне Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева ырланӑ. Кузьмина Екатерина Варсонофьевнӑна ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн, ҫемье йӑли-йӗркине ҫирӗплетнӗшӗн Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Анчах та чирлесе ӳкнипе вунӑ ача амӑшӗ тивӗҫлӗ наградӑна илме ҫитеймерӗ. Хисеп хутне Василий ывӑлне пачӗҫ. Амӑшсен кунӗ тӗлне республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Вӗсенчен пӗри «Анне яланах хисепре» марафон. Унта кашни район хутшӑнчӗ. Тӗрлӗ енлӗ конкурс кунта, 6 номинаци тӑрӑх тупӑшрӗҫ хӗрарӑмсем. Эпир ӑна район шайӗнче малтанах пӗлтертӗмӗр ҫак конкурса. Ытларах ӗнтӗ кунта пирӗн ӑстаҫӑсем хутшӑнчӗҫ чӑн малтан. Вӗсем хӑйсен аллисемпе пуканесем ӑсталаса тунӑ, вӗсене вӗсем чӑваш тумӗпе тумлантарнӑ. Марафонра ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх кӑтартасси, ӳкерчӗксен конкурсӗ тата ытти номинацисем пулчӗҫ. Ӑмӑртура палӑрнисене савӑнӑҫлӑ ларура чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 37 ҫул каялла амӑш мухтавӗн музейне уҫнӑ. Вӑл паян кун та интереслӗ те пуян. Сӑмах май, Чӑваш Енри амӑш музейӗ вӑл вӑхӑтра Раҫҫейре урӑх пулман та. Ҫын пурнӑҫӗнчи тӗп вӗрентекен вӑл – анне. Ҫакна тӗпе хурсах ЧАССР тата РСФСР тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Дмитрий Егоров педагогсене хатӗрлекен ҫуртра амӑш мухтавӗн музейне йӗркелесе ярать. Ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ хӗрарӑмсем пирки каласа парас тӗллевлӗ пулнӑ вӑл. Паян фондра 3000 ытла экспонат упранать. Декабристсен арӑмӗсем, хӑюллӑ революционеркӑсем кам ҫинчен кӑна пӗлме ҫук кунта. Чӑваш Енри хастар аннесем ҫинчен те нумай документ упранать аваллӑх лаҫҫинче. Нумай ача ҫуратакансене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, Совет Союзӗн Геройӗ тата социализмла ӗҫ паттӑрӗ ятсене тивӗҫнисене халалласа уйрӑм стендсем пур. Ҫитӗнекен ӑрушӑн кунта пӗлмелли, вӗренмелли пайтах. Патӑрьел районӗнчен аслӑ пӗлӳ илме килнӗ Ангелина Краснова кунта пӗрре мар пулса курнӑ. Пирвайхи хут музейре пулсан вара амӑшӗ патне туртӑм тата та вӑйланнине палӑртать хӗр. Ҫак музей хыҫҫӑн эпӗ питӗ кӑмӑллӑ юлтӑм. Манӑн хамӑн аннене частарах тата курас килчӗ. Эпӗ хамӑн аннене юрататӑп. Ангелина ҫеҫ мар, нумай студент амӑш мухтавӗн музейӗнче пулнӑ хыҫҫӑн хӗрарӑма ытларах та хисеплеме пуҫланине, ҫемьелӗх ыйтӑвне мала кӑларма тытӑннине палӑртать. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Ытларикунтан пуҫласа вара аслӑ тата профессиллӗ вӑтам пӗлӳ илекенсем ҫавӑн пекех Чӑваш Ен тӗп хулинчи тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенчи аслӑ классенчи ачасем килте вӗренме пуҫларӗҫ. Дистанци мелне ырласан та, хурласан та паянхи эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫак ҫул ҫине тӑма хистет. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейре ҫак ӗҫе мӗнлерех йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аня Богаратова 11-мӗш класра вӗренет. Дистанци мелӗпе пӗлӳ илни кӑҫал пӗрремӗш хут мар. Ҫавӑнпа та ку мелпе вӗренме хӑнӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Кунта нимӗн йывӑрри те ҫук. Компьютерпа усӑ курма, интернета тухма кӑна пӗлмелле, тет вӑл. Шкулта куҫӑмлӑ майпа ӑс пухма аванрах пулин те халӗ килте вӗренни хӑрушсӑртарах, тет 11-мӗш класра вӗренекенскер. Вӗрентекенсем те дистанци мелне хӑнӑхса ҫитнӗ. Тӑваттӑмӗш лицейра ку ӗҫе тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсем «Цифра экономики» грант выляса илнӗ. Ҫак грант дистанци мелӗпе мӗнле вӗренмеллине кӑтартса пырать. 28 вӗрентекен тата 6 педагог кӑҫал пирӗн. 28 вӗрентекен Шупашкарта, 6 педагог Мускава кайса хӑйсен ӑсталӑхне пысӑклатса килчӗҫ. Килтен вӗреннипе кун йӗркине те улшӑнусем кӗртнӗ. Аслӑ классенчи ачасен кунне 3 урок. Урок тӑршшӗ те 45 минут мар, 30 минут ҫеҫ. Дистанци мелӗ ачасене ытларах хӑйсен тӗллӗн вӗренме, компьютер пӗлӗвне ӳстерме хистет. Ҫамрӑксем урок пирки кӑна шутламаҫҫӗ ӗнтӗ. Кашнин хӑйӗн киленӗҫ те пулмалла. Купӑс сасси тыткӑнлать, купӑс сасси чуна хавхалантарать. Ҫакна Шупашкарти музыка училищинче ӑс пухакан Павел Парфенов сӑмахпа ӗнентерме ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетме хатӗр. Ӑста купӑсҫӑ Раҫҫейри ҫамрӑксем хушшинче иртекен купӑсҫӑсен фестивалӗнче гран-прие тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ каччӑпа Маргарита Мельникова корреспондент паллаштарать. 19 ҫулти Павел Парфенов мӗн ачаран юратнӑ музыка инструментне алран ямасть. Чун туртнипех вӑл Шупашкарти музыка училищинче ӑс пухма кӑмӑл тунӑ. Кунта вӗреннисӗр пуҫне кулленех тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Ҫамрӑк купӑсҫӑсен хушшинче иртекен фестивальте Павел 60 конкурсантран чи ӑсти пулнӑ. Гран-при маншӑн черетлӗ утӑм, черетлӗ ҫитӗнӳ. Купӑс манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ, палӑртать ҫамрӑк. Халӑх юрри-и, классика е ҫамрӑксем кӑмӑллакан кӗвӗ-ҫемӗ-и, кашни хайлава чун витӗр кӑларса итлекен патне ҫитерме тӑрӑшатӑп тет ӑста. Каччӑн ӗмӗт те пур. Аслӑ пӗлӳ илес тӗллевлӗ вӑл. Музыка енӗпе ӑсталӑхне тата та ӳстерес шутлӑ. Ҫак канмалли кунсенче чӳк уйӑхӗн 27, 28, 29-мӗшӗсенче Чӑваш Енре тутар кино кунӗсем иртеҫҫӗ. Уява Чӑваш Ен тата Тутарстан Республикисем 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Кино курма юратакансене халӑх туслӑх ҫуртӗнче хапӑллаҫҫӗ. Эпипе, Ӑстас-пике тата Никӗс Йорт Тутарстанран ҫитнӗ делегаци Чӑваш Ене 3 кинокартина илсе килнӗ. Чӑваш киностудипе паллашнӑ май юнашар республикӑри хӑнасем фильмсене Шупашкарта ҫеҫ мар, Каҫал, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ тутар салинче пурӑнакансем те хӑйсен тӑван чӗлхипе курма пултарасса пӗлтерчӗҫ. Ҫитес ҫул вара чӑвашсен фильмӗсене кӳршӗ республикӑра пурӑнакан ентешсем пӑхса савӑнӗҫ. Татар кино и чуваш кино. Тутар кинопа чӑваш кино вӗсем ӗҫтешсем. Эпир пӗлтӗр тутар кино йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Ҫитес ҫул чӑваш кино та 95 ҫул тултарать. Ҫакна халалласа эпир тутар тата чӑваш киновӗсен уявне йӗркелес терӗмӗр. Сирӗн республикӑра питӗ нумай тутар халӑхӗ пурӑнать. Чӑвашсем те пирӗн регионта нумайӑн. Ҫавӑнпа та ку акци икӗ республикӑшӑн та кӑсӑклӑ пулӗ. Кинона ҫӳресе наци телекуравӗ пирки те манса ан кайӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.